Вырӑнти хӑйтытӑмлӑхра ҫывӑх вӑхӑтра улшӑнусем пулӗҫ. Красноармейски тата Ҫӗмӗрле районӗсенчи депутатсем хӑйсен тӑрӑхӗнче муниципаллӑ округсем йӗркелеме сӗнеҫҫӗ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн черетлӗ сессийӗнче ҫак тата ытти ыйтӑва пӑхса тухрӗҫ. Районти депутатсем ял тӑрӑхӗсене пӗрлештерсе пӗр муниципаллӑ округ тӑвас тесе пуҫарупа тухнӑ. Ертӳлӗх тивӗҫӗсене вара район шайӗнче пурнӑҫламалла. 2005 ҫулччен ҫапла ӗҫленӗ те. Кивӗ йӗркене ҫӗнетни малалла аталанма, вырӑнти ҫивӗч ыйтусене тухӑҫлӑ татса пама май парать. Ял тӑрӑхӗсен хысни те пӗрлешет, территорин аталанӑвӗн планӗ те пӗрре пулать. Муниципаллӑ округ шайӗнче медицина пулӑшӑвӗпе, вӗрентӳпе, вулавӑшсен, архивсен ӗҫӗ-хӗлӗпе тата ытти ыйтусемпе ӗҫлӗ. Ҫыхӑну тытӑмӗсене ҫул-йӗр тӑрӑмне пӑхса тӑрасси те, ҫӳп-ҫапа кӑларасси те пӗр вырӑнтах татӑлӗ. Патшалӑх Канашӗн тӗрлӗ фракцийӗн депутачӗсен ыйтусем те пулчӗҫ. Вӗсене патшалӑх пулӑшӑвӗ парасси канӑҫсӑрлантарать. Округ туса хуни ял халӑхне чӑрмав кӳмӗ-и? Кашни ыйтупа район центрне ҫитмелле пулмӗ-и? Саккуна хатӗрлекенсем вырӑнти ыйтусем вырӑнтах татӑлассине пӗлтерчӗҫ. Хӗрӳ калаҫусем хыҫҫӑн депутатсем пӗрех ку саккуна ырласа йышӑнчӗҫ. Кӗркунне ял тӑрӑхӗсенчи депутатсем хӑйсен тивӗҫӗсене пӑрахӑҫлӗҫ. Халӑх шаннӑ ҫынсем хальхинче тӑлӑх ачасене пурӑнмалли кӗтеспе тивӗҫтерес ыйту тавра та калаҫрӗҫ. Хваттер е ҫурт туянма сертификат парӗҫ. Ҫак саккун проектне Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пуҫарнипе хатӗрленӗ. Патшалӑх тӗревӗпе усӑ курас текенсем валли уйрӑм йӗрке пулӗ. Сертификат илес текенӗн 23 ҫулта е аслӑрах пулмалла. Тата саккуна пӑснӑ тӗслӗх ҫукки пӗлтерӗшлӗ. Ҫамрӑкӑн кулленхи ӗҫ вырӑнӗ пуррине те шута илеҫҫӗ. Тӑлӑх е ашшӗ-амӑшӗсӗр тӑрса юлнӑ ҫамрӑксене ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерме хыснара кӑҫал 356 миллион тенкӗ ытла пӑхса хунӑ. Вӗсенчен 281 миллион ытла тенки – республика укҫи. Ку 279 ҫынна кӗтеспе тивӗҫтерме май парать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков.